Ekipa Jestaun Dezastre Naturais iha Munisípiu Covalima halo lansamentu divulgasaun informasaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha área risku ba dezastre naturais relasiona ho fenómenu La Niña ne'ebé maka atu akontese iha territóriu nasionál. Administradór Munisípiu Covalima, Francisco de Andrade, hanesan Komisaun Dezastre Naturais nia hateten, lansamentu divulgasaun informasaun ba komunidade sira-ne'e, oinsá komunidade sira bele iha preparasaun bainhira akontese udan no anin boot. Atu halo prevensaun bainhira udan boot ho anin boot oras ne'e akontese iha territóriu Timor laran tomak, atu nune'e fó hanoin fila fali ba povu sira, katak sira mós prepara sira-nia an. Se lae akontesimentu hanesan mós iha dia 4 de dezembru, bainhira ita hakfodak, uma barak ne'ebé ke mota lori ona, entaun ida-ne'e lakohi akontese fila fali, tanba ne'e mak oras ne'e daudaun mós ita mós hamutuk ho grupu sira-ne'e, oinsá bele hato'o informasaun ba komunidade tomak ne'ebé hela iha fatin-fatin sira ne'ebé risku ba dezastre sira. Iha fatin ne'e, Diretór Servisu Munisipál Protesaun Sivíl Jestaun Dezastre Naturais Munisípiu Covalima, Quintino da Costa informa, sei halo divulgasaun informasaun ne'e hahú husi fronteira Salele Postu Tilomar to'o Postu Administrativu Zumalai. Ita iha rute divulgasaun ne'ebé mak ita prepara ona. Tanba ne'e, hahú kedas husi fronteira Motamasin ba to'o kedas Zumalai, rai tetuk sira ne'ebé mak baibain afeta bee-sa'e, ita fahe informasaun hotu kedas, hodi nune'e ita-nia komunidade sira preparadu, bainhira La Niña akontese karik sira preparadu i prontu ona atu evakua ba fatin sira ne'ebé maka di'ak. Entretantu, lansamentu ne'e realiza iha Administrasaun Munisípiu Covalima, no ekipa konjuntu ne'ebé halo divulgasaun informasaun ne'e, kompostu husi Protesaun Sivíl, Bombeirus, Seguransa Sivíl, inklui RHTO no CVTL Filiál Covalima. Tinho Gusmão nia reportajen.